Það var ekki fyrir en ég uppgötvaði Storytel að ég fór að hlusta á hljóðbækur. Byrjaði á ævisögum. Það kannski einfaldasta leiðin til að byrja að hlusta á hljóðbækur. Það svona bara svona, er það að segja frá kannski óttast einni persónu sem með einhverjum litlum hliðarsögum. Ástæðan fyrir því að ég byrjaði að hlusta á hljóðbækur var að í fyrra vor, 2019, þá var ég búin að fá nóg af öllu þessu argaþrasi og fréttum og ákvað að fara í einhverja íhugun sem að hentaði mér. Og mér fannst ég bara að vera komin í eitthvað svona fjörsúskistu af því að mér er svo gaman að lesa. Og mér finnst ennþá þægilegra að hlusta. Og svo getur maður svona og svo veist, þegar maður er búið með bókina þá er svona hakað við og maður getur séð svona safna sér bókum svona. Og svo að vísu, ég er iðulega með eina hljóðbók í gangi og svo aðra í föstu formi. Ég hlakka bara til næsta árs með Storytel.